hungry. Mi nah bring food fi yuh, man. Yuh just fi call mi. Why yuh haffi dead fi hungry, yuh have nothing now? 'Cause sometime mi nuh like beg, beg yuh. If yuh think mi hungry, beg yuh. Which a dat mi hungry do, but mi nuh. Oh God, him need a snap a mi. Yuh want a snap a mi? Oh, 'cause mi nuh tek picture 'cause mi spots. Tell him. Where spots deh? Mi nuh tek picture, mi haffi have on filter. Seriously. People a trick, she a trick di people. Blingers not even look bad. Blingers seh she have six belly weight deh. Blingers lie like sure. Yuh nuh see? But mi put it something on and tie down so. Yuh too lie, man. People a lie strap dem. Pass one a dem juice fi mi, father. Which flavor yuh want? Anything. Yeah, di apple, Snapple apple. Yuh try fruit punch. When di 4-5 reach yuh. So weh yuh a go? Weh yuh a come from? Weh yuh a do? I was home. No, mi down a town. So how much fi dem yah food? Dat a fi 2,800. Bullet clear. Dis a whole heap a money, man. Jesus. People, dat food yah fi 2,800 dollar. Blouse and skirt. Chicken a different. Fried chicken. But memba, yuh know, true mi sick. Who want some? Mi haffi start eat likkle bit healthier, so mi haffi eat on